ibole abajenu babajiwe amenye Yerusalemu abajenu babajiwe amenye Yerusalemu. Hallelujah, hallelujah. Abajenu nabajeke. Amoso Yerusalemu. Amamerika goba. Kanyarine nabaere. Amamerika goba. Amoso Yerusalemu. Amamerika goba. Kanyarine nabaere. Amamerika goba. Kanyarine nabaere. Amamerika goba. Kanyarine nabaere. Amamerika goba. Omwega w'Imana y'Inkoni, Yesu Mwana Nyasaye, yarabuze ko yarenganiza abajenu b'Umunene. Omwega w'Imana y'Inkoni, Yesu Mwana Nyasaye, yarabuze ko yarenganiza abajenu b'Umunene. Ebole kayorabe. Ramone na koirana, Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu, Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu, Emole na yorabe, Ramone na koirana, Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu. Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu. Abajenu masina bachenge, Bamorora Omonene, Bamotebina Yetwaganyete, Omonene Ototole, Abajenu masina bachenge, Bamorora Omonene, Bamotebina Yetwaganyete, Omonene Ototole, Emore Kayorabe, Keramone na Koirana, Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu. Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu. Emole kayorabe, Keramone na koirana. Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu. Omonene na sabire, Imbesemo ya bachelu.
Mwana kwa yetu ya mwana bana wa hivyo cha ya Bwansu church choir ndibocha ya Bwansu church choir ndibocha chare omodiko chare dikisema ndibocha omodiko nyarandi ndibocha rase kutu modiko chare yogaji abago modiko ni Frederick Nyarandi ndibocha rase kutu ya Bwansu Yabwasukeko chikorworo ekuwa yanere ujigatera asenje okuwa ni Murandi ekuwa yegrupa Morning Star yabwasumune korworo aja kubeke mitabo yena Morning Star yani ngene ngani ya mambia nere ujikwari ni Murandi Morning Star ule yekorwa mwaso Naomba msimame huku. Hapo jua hatutaweza kushika kitu. Hatuwezi shika jua. Mtabuanzia mtaweka nini yenu?
Dia mono kasi ito ya nyamuansu asenge watero kuya asinga kyo chiga chikuwa ya nayo ya ramako basoma mwani bistano cha noere murangie sikie noere mwangasa kurukiamo kama noere iganaria ya kimeta tisi noere igo chikuwa inachia mediro goja isera chitine na fa mata jangani gotera mure mwezi ba ngae to ko bero ba kajiza iko bya mara yo mai atuna kule ora sideji go ndego ngore agaiga gari ya mwongolisi abagani bali bataketaka soke skulu yaito abairi ba unis abagani ba unis staff ya unis egere mache bakole kwere tikato saba kanyo okora omochenu mjamano kwa vera mwananchi wasenge ya matera kuko atole semi nditafanya saa yo jikora bairi baito karabara akuyo bichamutura ila oba mwananchi wa ndawa koda weke karabara akora sekzo muturiko oyoga ndatiye video eka kwa mwolisi pitanya namba kanisa aliyo ukuani yo mulisi kali bya mono mulisia nango barangeria mogo jaga mwakwe picha na kogenda na watebe pigwe na banyene then ngayare then na bantu baya Beni na bantu baya ngoja kidogo wana naikire korangi ngoreka ni mole Beni na bantu baya baja komoya abairi baye abasani baye basene na alabu manya kogenda aje mo babuango murani ko sokale mwa kwimja moso omurani egara uri bagana ya kuwa nalingana abantu baja kuoife mojega musio Fain dari Yunis ni Fain imeita okay ebange kulia moiruene ipichecho osebo kwa tuwe video kamuranje aya mogo kora montevi mogo akachipicha nini mawantevinga we are finished omolisio ko basavera Daniel Yonsot juga Molistani Yonsot juga kudie ke jokoro sala Molistani Yonsot jokoro sala
Kiokole rege kudie koko sama. Igere yuya koko atumole pas. I think bakole o morisi sama. Tobe ke birenge bya soko saba omochenu oyo litata nyasaye bya mone kiragara ababatu abo antonio banene gutyaso uyu mwabo ande baranga ta kuira na buweka iraba muoye yaya ndasenga nare bamuremie bone karabacha kwaba maberanchira nare karaba kuirana naro ba maberanchira ekaraba ikoma nene ndukubaka na gotogi kyara kwa gwenda bona koronso mura alele bya seri kuria rero ikiara twasa wasu ya Yesu Kristo yoro mutoli icho. Amen. Arudi. Okay. Ganda mo ikaranse. Bona kwa niaba mubasta naro kogenda. Kamuranje. Arua kumosi bona. Arua hapi. Abali bali kakorwo. Wewe tokole igon to kokwa. Kakorwo. Mukwana ni baadaye. Mukwana ni baadaye. Yoto kole kwa. Kwa niaba yo mupasto ito gakolo kwa Pastor Thomas Olili gagenda matanga ase omokore liode tare konyara goika ono kwa niaba ya Pastor Ndenala Pastor Opurangi District nare okwali gania Pastor David Elinde olendo mu Pastor ndo ikira ikiagarata gete kwayera asaga ne iri naende kaki ego diganga ligani Pastor Amintumbi yamole no tunasa matanga tutate kwirili bageriga twaliganie kupasta oyo kwana aseke bungo oseke pindi ya family ne samoni neche baadaye pastor itukoranche somo ebo wancha to ausale lote mkoranche bia monasiri baga abatu akire koene kimoyo minturura sobo ikubwense bia mole mwensi bia mole litangani ngoira libageli batebase family nga pole asingincho yokorara kuyo minto Dennis nainde nabonta etego tebanga kero muntu nabekiri chimbebe atari kunyara goyetania igo oyo minto choice amono mongena Miriana amone family yonsi omone nabaremie chinga kiti cyobo kendo Biblia gotebanga kero muntu nabwata makweli arache gukwa Barita Isaka Matagaro 1 Matagaro District South East Kenya Field ambaibere need the people keme chano erago etanane Warabu sese nirie na Yesu Rora Ubukubara Warabu wasayo baba Rora Yesu masudodame Kata Nyasaye kwana manaintwe bunora rera bia sole na kubo sabasi Yesu yoromotorio ito Biblia batebanga remia bantu bane remia bantu bane nabo Nyasaye itatebire nakiye ko baratua kirari tukuria rero erinde toemi amate ya Dennis tobatemi baraye Dennis yorura so wiko wense omanene na ireri bagerio
naende tubatebinga ngoetani embera obogimamba koreteki tagetoria banchaine nebuku oli banchaine nebuku aigore omorandi sana ibere ibungo bibere morandi sana ibere ibungo bibere amanyirenga rero gotara tuli nechibuku tuli gotara busa Ecclesiastes 7 verse 2 Mbuya kogenda se nyumba yebirero Kobwa kogenda se nyumba yo kwegokia Ekiagero inoro moerio Okyo monto Ahora mona tokara seta Kero monta se kobeke birenge ringa na inchi nkora yarande naende goetera soborandi bora korwa se litukuri yara nayo nyakuye boringera abana arabuna tendency ararire ine amangana yaso mwaze bibilia nimbo yomo ase bari baratebenga omonene naye tuakaganyire baro nakiye ko ara tuacha oisaba soma verse 4 bibilia batebanga chinkora chia bantaba ngaini igo chiko base enyumba yebirero nakia ko garatura tuare ko bantuli bangaini igo tuare ko base nyumba yo kwegokia Isaya 40 ebungo bitano kemo bitano bibere na bitano bitatu 40 verse 6 7 and 8 Elio giri goteba Daria mangana aya Nane indiri aboria Mangana kibono nkuraria Daringa mwanya bantu bansi Nigo banga buno bonyansi Obuya bwabo bonsi Nigo bonga egesicha kere mugondo Obonyansi nigo bokuoma Nebisicha boigo Ekero monene abuteye omoikoye Naboigo na mwanya bantu banga na mwanya bantu igo banga buno obonyansi Rasomei obonyansi nigo bokuoma obonyansi nigo bokuoma Nebisicha boigo Orinde ingana yenya sao oito Ni walirabeo Boika kare na kare Haleluya Ringana yenya sai Liralio liko bakare na kare Na ende ligo somwa buna lire Ekiagera Omanano olive kiro Lile ligo tokora maganane 2 Timothy chapter 3 verse 16 Ringana yo manana ligo tena kare na kare Amangana naro ligo tokonya Timotheo akabere isato Kera riri kori utiro no moikonya sae Na lira nyare go tuoro kera namba wani rigo tuoro kera Namba iwe ito kure Namba isa torito ongeye Namba inye dito tangane asoboronge amanganane Igo koko so mangana nyasae manyanga mangana nane liko okorera Yani ligo rongeye ligo kurere aliyese kuwarenga borogochi omanyanga agaega nyasaye taka netibo ekero togosoma machika nyasaye 10 bibilia batabanga nyasaye akangeri Musa agenda sege turugia Sinai ekero kogenda igakogenda kuichibao chiri kiroborori muri kiro kubwata na kwa nyasaye akorete na Abaisiraeli ade wojigokira kwewa bande bagateba manyete liriye sakete amachika Musa ngikianyaberete mwaga tugutetu bono nzinyu lingana ya nyasaye igoriane kiringa nerie kene bibilia teba nyasaye oligete kiara kiaye na ndo yone na yoteba amachika Musa ngobona ugateba buya naomba bibilia iseme 31 verse 18 Exodus okonganya 31 ebibungo 18 okonganya na ere ya kabiri okurumo chakana so okonganya ekero manana akore okwana na Musa ali gora sege tunugia Sinai akamwachi bawe chiamagena chiri kirobarari ne kiara kia nyasaye ngomo gweto ligeta majiko ikomi ngire no kona
agoteberanga machiko Musa ngarasirete Musa gaetwa machiko buna nari twairwa mang'ana erinde twasome bunare tosome bukubunere erindo moikomo chengo otugarerie ebukweto konye etorongeye aneigwa Jeremia agotebange kerako ewere agatebigunga imana nilio nzirikiro tabaise kuwa Jeremia yamo ebungo 7 Jeremia yamo ebungo 7 Korendo manana gantebia so baise mukwana ngayeno mwana makore Wana ando siese kokotoma moikogende na mangana ando sinda gochike na rola batebi dinane watu autara atako 15 to baise ko bairoka kiagaranche nigonda monae haleluya nyasaga tebi Musa ngato baise ko iroka bantu bande to goika sande na bakwale ngoso ameke Mungu gete wamanya kule bachange getingo soma mwana achiko bagaragari naye kwaligete buku ayasoma munyasaba tebi Musanga mangana ndo singo gotebia wewe ongea sema na ndio maana unaposoma 58 verse 1 Isaya Biblia inasema ya kwamba piga kelele pasa sauti waambie dhambi na makosa yao akelio gitokira batebia abantu gosalikwabo nebibe byabo wa Biblia igero eturungiye na kiyekogera ekere Ezekiel akoigwelio girio manene agotebigu akarie buku ekera akorire korie buku omanana mutuma saba Israeli inkiago chigokora saba Israeli abatebia mang'ana kobwatekana munari kira sebuku ngoko eguri baganga kwana ayekwane gento kerebu tigakunya kuwa banganda abaze kukwana bono abantu bandore bobe ayatigabara korora bobe rero lakini mambia ko bago tuomege tugi banyora ngaro baki mtu ateba tikuwa mang'ana aya atatiga tu achaete nakia ko gara Mathayo 24 Mungu 14 ego teba nganaenda mang'ana aya maya yowo wot nara ndi wenseons ko bakirori elibuango mo elio chiche Onya yeto manyeti egurube echane tomogi mawao asense leka omosara babosio wao mwengere yesa se chinchera chionsirora ramora muwakobara Yoba, Lord, Yesu, oh, we get Yesu, de Amos Isara, ebi Mungu 16 na 17, Amos. Oma tonya tena letiko so ame bukuto ko manyanga ne rio ko ma ko Amos. Na boko liye ebuku ngimana to ayora 5 verse 6 asayo ayanaro au manene nyasaye wemelanda manene ate abange birombi base kiraro kyonsi kyomochie na se chinchira kya kyonsi abantu balere bakobuga obe mbarangeri abaremia baje korera nabamanyete ko bokia magombo baje kwengereria nakiye korera yaratura ekara nisia atoka tu motimo kire ekurate kabekwa ebatangasere kunyoma tenisi orarire erinde naina abande bakabeka kisimia mato bagatebya bayiri nakiye korera yaratura naende Biblia yate abange birombi weke nakiye korera abande bara nande bakorera matangande abande bara nande batiga matangande ekyagere birombi weke naenda matukare bosyo bono ngoikera nitora mang'ana are Sakaria ego tebanga kero muntu nabo korera sobo
ekiagera takunyara gutambuka matanga iyo naende agenda ayande abantu mbarangiria baremia nakiga kogera tora naende nakiga kogera Yesu gwetera ase Yohana akorika ase gitabu kya Revelation no okomanuka 14 mungu 13 otebang'erio nkaiwerio girikoro ori bateba rikaya mbasesenirie abagokurubono bamwegene to monene batige batimoke ekiagera okora kwa ng'aki oko batunyana ne ekerora kwe ekerora bekwa sesa no kibona Dennis ekero igore igorika ingokora kwangenjo kikora gotunyane ekiagera naboro omonto atagetiko igwenchiri naboro omonto siereretie naboro omonto okoguma no igwete lakini to igweti naboro omonto kanze temeye dini lakini ekera bantu bagokorera iyo bituruturu batebanga kogenda na gutagenda mwakia korete lakini nebwekai yani ebwekane aho mosaje dauti agoteba ngosabiri ngane limo korwa soma nane okay. Psalms 27 verse 4. Mosaja nana bugo sabari ngane elimo. Psalms sin saburi. Saburi. Shirana sabe bungo wena. Saburi. Mosaja dauti yote ama na sabe ngana ko elimo korwa so manene. Naende na yonga netie. Imenya senyonga yo manene. Asama tu cons yomo we mabwane erinde ndoro bosera bo manene nakona kuboira nera imase kare yae haleluya akora bo bosera bo manene bobi amangana ari kire imase muku aya mona arari bona tugwete komenya ase chinka cheito bana nabato ase chinka omuntu akoboringe nkaninki yako matenge nkane sabantu bamenyete omugaka n'umongena ando yonatebe omugaka n'umongena n'abana ando yonatebe enkana sabantu bamenyete baetaine lakini no bakoreteki no bari nabana ndabori gaiga ndaboria moringa bakaba murete nenze me nabangira byara mote nenze me abangira byara swara ngo bakaba mura amaswara nabori iyogo wajya ngamunanje nkarente abanike nyambero bana ndero tere ngaini aya bano motele bano mwenge lakini kianyuka nyungire paka kiazali yomo no yonate ala kuruwa ila na laki na manyeti laki stere zate yungo wizate ala yate ibata yumogandi ko akikera na umerete na manyeti lakini mwanzo na wala korete wala ana wala kuruwa nkeju ande kabawe ka sedini igagera etaya yoke saya ini buat aja kok boleh kamu ya karena aku kahara ta magunta moizole madola to wako moro mo ayiriga yo kate ngango jamo kakare ka korang lagi kaima wana ya ko betini devyo manana ko ekero mo malaika ko turuali amache nanche mo wiri tanga ne basoime ase yetaria ye para kada mangana yeye tore chinga chinto na mono muna tomenyete number 1 ekero mokungu agotongwa iya gotongwa abo mokonyi bwo mosacha tatongiri aye ibaga tatongiria abo motwe lakini yembe chiemenge abakungu ni tutore metwe yani mosacha abo jiwo na kende wa madari ngayengo kumiole buna ikomiye kumetio mo wao mokungu kumi na ande akira onjo katika bere tokaewo goture kwa sababu no gochaiga bakungu bali bature yani ande ilo kama gosabe mosacha gosera motureti nkorari motureti ngogosera waro koranda ya bisi ndo mukungu oyo korokumo tureti na bamanyete buya wo mosacha no motubuye nka lakini yako matebinga aye nkororore oro mosacha goboete amenyera tobuoba ekiagera amenyete no mukungu korokumo tureti kona kanda bakungu baba batureti wakaba motureti manyanga muno gosoka korwele sieri kyo bisi obo tureti bwakorire ki one sengenjo tokorubo ari no motureti oyo ndana karikiro bwari mu mosaja tarikiri oyo ndana karikire bosenga yi oyo ndenko gandare konda mosaja era no mare bitari korenta kende yani bono igwete buno taiweti bono igwa isatu ikomena ibe Isaya isatu ikomena bibere Isaya
Atanya mwasoma bwangu. Bwana niko bako jadwa na bana. Daba kungu na bubako bagambera. Ono okomo mukungu takomo mugambi. Bibiliya ko tebanga yasaga teba tikatomo korera mukungu oyo rabo mokonyi. Igonje naye igotwato kutoba bakonyi. Taya bagambi. Igongo basenka. Tige bintu bigende buya. Manonya ne karugo kwana ngora igona masikani anya no mwana wakiruwe asaja abo madengu akamura abana paka nainde kinda chiaje yani tu ngai ya mahozo na bara kinya mukwa mwakire bube bono mukungu mungenya kerogo konyo mwana naye wowe suka gojoba danga ngekeranye kenanje dara mojaba ngai kiranya iyo akabako koripo bwate de kiranya na kugo kunaira erindo mosacho bwate gente ko manyango mongine nda yayire orwara danga aye kara mwaka Oruwako ekiranya kwa mwaka bakora wade anga mochia igokwa mokonyire omukungu mongongo no lyogo tenasengo omanya wade anga ko mwaka limo no mokora yani uto mwana mune ngombe uto mwana nenda mwaki gobono kyorengerere erinde kwata kango nyore kikura omusaja ta nyore gento ki Oruwako mongeni mokonye na silence we Wako mungeni no nyankende ko genda borogochi ayekara motebi go ataliko ale kyo minute because we have six senses essence ya sita ne yo ko konye gendo kyale ko chiko sare ka indirect yo indirect yo yani ngirage teiga yani ogo eta ke sona o moto ya konyora na kumbe na wa ko etaki kware wana tikato konye bintu bigo sare ka gato ko ba se chinga cheito Mata basaja abato mas. No madari no ndetia mwe soko na tori ko fau. Iya ko agenda boli bune ngondi esire te ko we chiro ai ka tuomere ora ka ko ira na goja tari ko batabi ngaya na bakwara. Igoji ko ranga no mo ngai ni ori. Oko mo ori aki ngakie gento keri ngwage korete. Keri na agenda tenga ikanjira karanga nkibuga timana nkaira na. No maana na ira nete. Ya ige to akagonga mwamba ndipo akarudi. Wana wako makonya materi nganje kira kimbu ya kwa tebire abarene ngerane na ranga tware ko koraiga yani tware ko koraiga ndo chinga na tware ko ba wana karu mungani na wako manyanye ngende kaze kwa kerorire ngo faulu kere lakini ndio ko madenga aye ngeta sareka toji kwa mimi motu digama na sareke yako ke sari makusudi arare kyoko kora abaja abana inuko mo remetu kakobe eteki Yani ko kwa motu kabo motu omugororo ko abantu buya okora abantu bonsi buya oko manyango oyo igonda kire ko mukwanira iga oyo no mongino ne mukwanira iga abana bane mbakwanira iga tago kwanira omongina yani baka abana beru aki ndoje bono tata mazikani ko bwa mama ane ko goje imeye dini intu abarwani wa moneno yore no kubua Warireira yokorwana momerene nive wano monene na tokonye Iwanya sago tokonye toseri saitani okonya bagaka bande baseja bakungu ko ruchinka Mwana ali arana inu omolopos igwa abakorosai nye mungo sita Bakorosai Colossians 4 verse 6 Bakorosai inya eungo bitana kamo Otabe chinkwana chaino chiba chinyororo kinywere buno monyo erinde momanya bona mogwenera ta koiranirania yani tomanya bona tugwante koiranira kero monto yani ta koiranira bosaigo wana mongino kumina inkira kiningo kora wana ni nduga inki lakini njande kere tiga ekiaga tindo chekaini na basacha bande mbale babuga tobororo na bakungu babo yani akongonye ndiye anyarekana amotuke kesa bariye yamo erino mukungu aro anywa mukungu atakete wewe ni ali shetani unayejua kuliko malaika unafanya nini unatarajia esa itani yo manyetenera abatari wetani yoka malaika kalengerera siura renta oyo ne aro koremerei ne aroko manyire ne mwacandanire mwakururanire myake yonsi oyo koreta hawo tengo bosensi na bwo kwa bwate bukagero gaito mongino
Igomanyire gusengo gendari. Biblia gotebanga basacha tibabaisa ko banoboro asaba kungu babo first Peter. Peterentangani isate ibungo saba. Peterentangani isato ibungo saba. Ese ko bateso mungu kwa iri. So mamuri. Nabo ibona inwa basacha. Menyana bakungu baino. Asikiseni. Ekaba urago teba kiseni. Omosajo gwato bongo. Wakarango mukungu munana kibasa agusareka. Weka kibasa ebendi. Tumia kibasa kumwebendi gocha. Ekiagera ko kwa moyo kibasa akwa oberiki sabari bakekitare ngo. Ngongiri kwa mwara. Ano kama tena kibasa echi onta keto agake nyomba. Na kyako na kwalaza bakungu oko na kuweka basa echinde. Oya na ile potiki oso wako na kuliga lichanga. Yonya kubona ile ngakazo. Eyene okara tuwe kuchanzi na potiki na kale. Ora wakoranga moja ndonoro menyane ikiseni. Biblia bateba kiseni. Lakini noma yataka kona. Abakungu wange na uwa menyane kiseni na basacha baba. Yana uwa bwate kiseni nga oyo koleke bituma nyombo jikoiba. One getongo koranko biyo mwache bilinda wakonda mo ngombi so. Yani akuligere kiseni kyo kamenyana aje. Bani ndeka rora kule. Ala japo mo apore. Oyo ora mwaere saku je kunywera zota ka konda matanga na ramweka iyo. Eje njero motesa tene ko. Gogo ko mo sacha menyane kiseni no mokungu. Eri kaba. Momo kungu osika. Muno otali ne chinguru. Ekiagera ni bamuraba nyamwando. Amo asoko nyoro buya. Obokorenta. Obogima. Eliogo saba kweno tigotangwa. Ngomo sachora. Omenyera kyo mokungu ekegenga. Na yero manyaboteba nganjugo jatosabe. Aya no tasaba. Aya no yo tali go saba na bomo unekaine. Ekiagera no tasaba ama saba otali go etani kerama. Ekiagera gotese to mokungu. Yani ugo tiuni nga go tiuni gwekaiga. Tik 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 tiri. Mokungu amaliga ikirense. Alikuwa makomoranga ngajugo jatosabe. Ane yabe bahati embe komore dini unaona maambia mwa ni nga soko mokungu mokyo kama kwa ngoma mokwani. Yani anaoya kumugwaneri abasaje nyasaye tigabakonye nino mubene kisemina intwe ande mumanyanga ko turaba nyamuande amo mugutasari ngomani mangana maya seyondoni bibwa abaga ni mwacha asemwarwa abantu bare mwatigo aro mugambi bweke nyoro okubambera abantu mo chief mosabu chief omo turet Oma community policing, abana bomo kungo kosabo mosacha, lakini okonywa. Wana Kenya koranga baminga ngatika marwasire, maruta konyara kosira, ekiagera nero manyane nkonywa ye. Yuwa. Proverbs 31. Ocha kere bibungo binne, otirimbo kabaga sita. Proverbs nemera ngani. Karangani okorusa buri ochyo. Kosorwo morangi ochemera ngani. 31 verse 4 to 6. Yuwa bagambi mura asemwarwa bagambi bakaro bayireke mungeke bateni ngamarua tarimenti fwa bagambi igarimenti fwa abantu bako chigosira somon ayeremwe okonywe divai tikubwena natiaba ruoti Osaba gambi tibaba ise ko enyebi nyugo bigo tindia ndia baise konywa ibo bakweba machiko yete tras baunjorane oboronge bwabons bari bachande gete ekero mugambi anyuete no maereza buna kwa gosera tutakoigwa ekero mugambi anyuete no yige ndukiare ngare go gosa imiria kubekera ase kiwende kubeku ya kubeka ngao ekero mugambi anyuete takonyara kona chakina aera barogo sangani naende na maaki agambi baya maaki agokoremere mazeme chiyaino onye ngozo mege ta unye Isaya iyo kiare ko gatenga mu oyo kire buro wanyansi kakiara mwaje ta maaki akirara batebe inga Biblia ta ngana lilio si dirororo ayekwana igona abagambi okabo mugambi bagambi mbagwe mbagani ikonywa igoje wo konywa
naende kwagenda kugamba oragereriwe aserietaria Yesu ekiagera kwagerire marua yatagusira kurwe kenyore ekyo bona abana bekenyore ekibare gosoma mbakunyara gosoma ekiagera basacha bako ibe bituma koruka bakoiro oina kibaso mukungu akoreire kona oiro bona bana bari gosoma abana bagosoma nabo mukungu iyo koyeke cyangwa omwonya gwetaginga abana bahera kare gosoma kizi zukuru aya nabasoma mangu nabasoma no irobi zukuru igo bagosoma bakore barikwe nabaro basinye n'ekinyomba cy'amarua n'ekibamiri kinde kisoma gwetera so umwana uwo ngwakora kukiza amaruna y'abantu turakora bantu kibayire banyu iwa oyo ochagosira bwaeke nyuga kego timbia ne divai asoyo ichanete au moyoye kagia karoko go mosaja wate abange kana nyure nga okonyora na bana timba distress nga okonyora stress ya asirire nga tiga banywe erinde bebe ntoki obotaka bwabo erikikabe natiba abaise kona konyore mechando yabo ibaba saja mona amokonywa aye kanywe erinde to abaise kona konyore mechando yao koba no nyorega oyorega oyo ora atake go goita yakora nyora atinda tago goita ko otaratinda oyo ora atake go ko yesumo okora atinda oyo ora atake go gwake salaria yamo yokora atinda bana inga yale 2 Samuel chapter 13 verse 28 soma okay Abisalomu agachika basomba baya akabatebi ngomoirerie kera munoni anyura atindire ndamugwe keronda abatebye mwaka munoni eria humo mwake kegima momo itakwe kimwoba ninje nabachikire mobakomu naende mobaremu igabantu bari bakonywa yokora abanyura atinda nane iwa onye gokonywa marua takubwata bisinini erindo tigasande ngana gana bwata bisinini ngana irana na amatogeini takubwata bisinini 25 verse 27 Jeremiah 25 polisi wabati asoma kwanza kolika okay Jeremiah 25 verse 27 elio ngatebwa ngamba tabia manganaya leo jakayo yakwane ayanaro omanana bwemeganda nyasaye bwa Israeli ebukuya ne bwate koma goseli kilio okay kanywe motinde na moroke mogwense na kimo imoka naende asenge njiyese yagina areta asega tiya ino abantu bari moko nyukanywe woko bunse raro bakamambia anyana yeze kwari kunywera ayararo igona lyoro monywa siri bakungumo karazeta anyomo saje uko nyina ando chapaka ka oikatinde ti borango bokimaragire anyomo kibongera baro hoti ganye anyomo bari baro hoti ganye anyomo bituma baro hoti ganye baba kungu kizazi izana amajire abasaja yuro ndo tutania resistance katinde ti akara bibiya dama tiganyu abunse taimoka lakini yagaroko na konywa oyinyorenge segiyo manana na korete ki ngo manana ngo goikerare magana munaya kogotira tari kogotiria kiasegetiga indo abe munango ateraria sininiga akomo turiga na igoro akaromo ta akiro mo turiga na igoro naromo to imayari ene yario toiko manoroga anda kunywa oruoga anda kunyukore enchara inkia marua ko okorera iyago goita enye segiro monene na mangana yatindiko ya sobangere nyobo yabarebi bono nyana bakungu bari bokonywa ayakanywa maruna jinza chiro amaruna arara goite ekiagera goiko monene are entensegi bakungu bari mokwenga bakukibere bungo 15 bari mokwenga Mugona kwa aba nteke nyugwe kororo
manjo manyeto amarwa yana ro mugakone aye ane rio mugaka moyari ontugi moyari no are ande kugo modo dama maruna ro mugakone yani ukumi mejana tikariye mejigaki che aba kukibere obe no bumonto oyo ko monto nyuwa yo choganirie eyo koro romo getirianda muaye obe no bumonto yo igogo kona koba uno roje bako na gogo kona gosuka aya to azuka go chiande anya marua ko ruziriare nana manyana sango ko ira na ro ngare nana go ko ira sunte yeno nyangwana ko iwera bagambinga bakani ra marua bakakere bugu yakanire inkware ko iwera aro manyeteibwa nyasaye tari ko korenga na linde lyonsi atara manoro ngo musibura ya saba so baba ya baba ni bakwane ekero bakwane ura bana twasomirira aya yando ganye awera inkyo manana ko korera ane mangana atinye so metia so okuoye igona ko tayari sana ki ekogo kora esegine ko eteki ora manana tigatokanya gatukurwa tomanyanga manana ga netichinga cheitu ekero chinga chia sarekire nonyane kanisa agego sareka ekinyorugia sareka elinda abantu bana gochandana abagandu bari bakubambera chintakana n'ababura kabobe maraki sato ebungo bitano maraki isato ebungo bitano maraki manana bwe meganda ni abate abaiga ayenga nyitoma manana ngo ikare anga soko na chekina inkora kyo yo mwango yo yabaro igogo koroga manyama bwango mono manana ngo ikara anga kuna chekina abanta ya karibu na chiza chiro lakini manana ngo ikara anga elio ngo ikara batuma ni ange na babo tiano molimo iwa amaliku ayori gata buo oyo kana gochika go chikora oyo tari ko nyongo ya sukari oyo rota na ko ingoko lakini na bako nyenya oyeka ekiara ringe yatense ekerenge agatense akango si yayire weta ni bata kunya nge kiara ngo mwaka nore moko bakorera mu baba benyi bamenye tembe kiyaino nane ko gocha sedini masase asegetenwa akyo moriku atera na onya noyo nero ko genda igoro yari no nyinje ko anani igoro na yo yari igoro ne yabo sekari okay yari na ndeki bari bagokorera babura kadi chitakana bobe amanana ko baikara n'abana cerekina abawonjera no boronge bwa bamenyi wana barabuwa ibari koiro ko manene agokorera intakana kende byons okorera mamenyi kende byons omwana ndo manya ko ke dini wana kirarenge goteba cyo tigare buromo waraka bakungu baje bamunyuga abakungu baje bamunyuga bakwana yawo jana yakogenda baterema naende ochi injetindo ochi akindo abakungu barimo gonya konyuga choice orasoma Isaiah 47 ibungo nane na kianda omanye gonya konyuga choice ababura ka bari kisambuliwe ababura kasuko umbaro n'ababura kabori imbaro bona nyasago konye obu mubura kabori oyo semera kyo monene oyo kwere birunya yasare oyo gotebyo monene mechando yaye mora kasuko ontugi nokara obote kare moinaria naende na sindikisankare moina gari fully of church to everything oyiga koro kusoko uhuru na kasi lakini omubora kabori akomenyera kulingana nokonyora kwaye omubora kabo sembere tyo monene ngayo mangana yare first Timothy chapter 5 verse 5 ozo masigizini iyaga tebange kanisa igeta kirego konyo omubora koyo omubora kabori ekiagera sembere tyo monene cyo monene akonya osembere tyo monene abana Biblia batebanga chintakana n'ababura kana abane oyo oratuma nazo azende gondo yabo ni gonda kirwanire erinde ndwani oyo
Mwenyezi Mungu awabariki. Machani ya sae mbwe manasinge chukua kwa na mwananchi asili yogiri kuigweka magaga tuwamenyera mamichano kwa ni kwa asinge nchiwa tamanyanga nikikera samaliko bona gatu asomire tuarangeri gore sanga mwananchi wetera somo ika nekero to kurwa mangana tuyabeka sebi korwa ekiagera bwango mononko iranore amati ya Dennis ayare tira sobo sibuao ekerogane na magomba maneno manene obaremie chinga kechi chobo kenduwa basibenoro kinirwao bana baye batigaire batatu no mongino aye mama mwabana bana ba mwabo jamana marafiki mbali mbali umunene na barentira sobo sibuao obakonye nekero mwegoyoko era erieteria oli bakwe ndakero turagende gitambo turokende twasabira okore bunuri getie na kugo sabasi yeso yoro motori ito. Okay, say amen. Okay, oyo koigunko iguale. Bononta que te comiño que programa yes piti. Gara to igura mangana aba iri barore kana. Alabu na andi tuacha awatera. Bona ngo choyo koro kwa Eunice. Na basani baye baka bari mu bari bare ko genda timanyi tiko se ba jire. Esukuru ekorokunga Oroche Primary School. Digomoche as a Eunice please jubosia. Tokore bwango. Toko gende sipiti sana. Alitora akora bairi baino barore kane. Pastero turande iribuya. Kamuranje njubwango bairi ba Eunice na bari mu baria. Ya baroro please abairi ba Eunice abasani ba Eunice tenena aga humwe bange oyo kubasabira nomo Mauricia Mecha Ochiche, Mauricio Mecha, Ochegocha, Evanga Buyarigere Gocha, Abairi ba Eunice na Buabu, Abairi ba Eunice na Buabu, Baraera, Kamuranje Tara Buango Nonya. Yakora kwana ni akiri bigere lya mwakwe kwerende chakera amuna ko batebiga murende cyane abandi ramoko bobushya benge abatambe magega basi ebijaso Montevi na mwakorire alafu Mauricio Mecha akoro kusaba. Okay, umemaliza? Haya, Mauricio Mecha saba. Sabe. Motongi naende Roma chanta tuitenya sai. Wachira so uswa abana wao chingagi chigachi abana mugasukati. Ukuri ngambu yamono ekyara kwabera munaitu abairi nabasani bakira yamade yakira nyasa wito ukuri kingongo kyonsi asenge njoja kwa ene kingamane omitodeni surale kurwaso weko wense akuba mono abasani bakira nabairi babe mizo Eunice abakira ko mutwe gatatu wekingurwa singane yabanyolire ono twari kwabeka sama okanga Yesu koko kwa kuli kwa mabira kwa baleta
ande karaba kwira na banda singi jugu yabwao inge tatu to kora jote garo wana wada nisba te garma nya sautu na ko walemia endo wakini tatu wichingure kigara tu ane kirikuru samarika nga bora kane jinda kana ba tikuru sense yeso na bao na ndo to ko batika garba ko korangiria garba ko sokane garba kwira na ono tatu to kora jaba sanna bai bajira garba ra enda banda singi jugu yabwao atwen tu ene kiria ngane tokonya sauito okoromo waro matukaito ile to manya ngantora ari yeso nya turuni buru tubwa sense ile to njori chinganda chito na bantu arara aba yeso to okorogo kwera na gatia male manana to nyari bagano gosemiria suguru tubogocha orora mabera bana bana ba musangire kanumbu yamone kera kwa nyogendi kurumambia ande karto gandra teganya sa uki karto ra kole atu itu wi oruki na ndo karansa se gatati yakro yomo atu insta atu wi chinguru koranje karto kurwa okora bana to na okora linde ta kubo mo ye yeso me yao asabira gosemiria sura silitara cruz yeso mabole Amen. amen Sarutiga basi biamono abako oyo kobwatia igakoro kwa Golta abahiri baye basani baye Golta incho kwango na basani bao Golta krisi etokwa yere kwango Gorita nero ya uchire abasani ba Gorita bahiri baye bakimata akora bwango tutaite kogenda bwango na igure ege utukeri moina abantu bale bagokwana timanye tinkyo gokwanira okay Golta achire abwa oyo gosaba njore erida njore Erdanjore Moeri konda sabe Tiga togo go saba please abande mbale bago kwana kero go saba go koru Murandi ga kore da siya bosa okay Usate matiam tata ya mutongi brunense tuanse na awa one bilo ne bia otatu machem ebire biga ne lituke tatu machem kwa rambi ya to ba senke tatu machem senge ncho yokurara koyo mto Dennis ato machem ntoli okurusima moto kako gara bionsi bigo kalkana zieliowa ato ko baka ko gara kuno wanja kwao apuli ataje te musiabano machem ngwa maite una achete okamenya gwa Dennis na kwa moretira matuka wa robwensta ato machem kirkwaro jembu yaro asuwe kubwense igatoka bakita ato machem ona abayirimba chaga ba wolita tato motori maganda singi njokorete ole mwa singiye abayiri bonsi bekinge njago bayikira singi tato machem yo kwanja kwa bakobororo mabere ye para bororo kare byuma birosina mokamanya bantu biko bigoto edi asipara tato machem otwanjire na ndo to yali bagalinde ngakinde tumirane ona tuwo kwanja kwa kobororo mutano etubogenda singi njo kwanja kwawo bakonetsko ibo serie de kinyo mane sukuma barito amen ko saruti okay oyo ko bwatia gakoro kwa monanda Morning Star Choir please Choir Morning Star njugo yango asogotera abagani bali baito Morning Star abagani bali baito egento que dio gatera 40 rupees njuga na wakere bosia koranje korabwango ekiara to kominyoka ne jisa chikwaya ne nyinga chacha tutagete chitere
Morning Star, aligari bwanga sinjeje ngaki. Morning Star. Alice ngonya korosia, yani Morning Star ngonya korosi bale. Alice. Aba iri barisi na Alice yo manyene jua. Uma ete toke ende mara iga anto gokora. Alice kara atira mono. Alimoko angaliwa batera, piredi tayari kabisa. Morning Star you no? Morning Star abagani baito biamono. Vita na dhiki maishani, matusi ya shetani
watuangamize, wanatuangulia, usituache tuangamie. Wananyosha mkono, si wana wako tufike salama. Wananyosha mkono, si wana wako tufike salama. Enseya wewe mbea barisa, enseya wewe mbea, enseya wewe mbea maranda, enseya wewe mbea, enseya wewe mbea kanisa, enseya wewe mbea, enseya wewe mbea corona ya itia banto. Enseya wewe mbea marwaire alitia banto. Enseya wewe mbea makweli alitia banto. Enseya wewe mbea makweli alitia enseye. Amonde nenda tatwa sabire atomorimbe. Amonde nenda tatwa sabire atomorimbe. Enseye. Say amen. Nara batabaringa reri manga abana bamwe abana bambara tokotera nabo babiri oyo mali class 8 yo ndale form 4 nabo muri sente batinga toije to family epole omanye no batero yo gakwete obango mpara bwatigarite ngatindeka lakini truth yasa oitori ogokore bikone nara akoro yo minto yo tigara nkanyoreke gwike keke ngugete lakini kwa na gotebio yega ekaro ya asinide oya ni memwa Yesu mbirora achonyore otare gocha konyora gwetera asiki omane nabasise. Say amen. Amen. Alisi narange iri alisi omwana bwengeye abairi baye nabasani baye paka asagwete korwari asakare bwoya igo alisi njibosia igo namwa igure alisi amuranje moje digamos dar con que día daliria o buana buaye abura nyore ngari sinaban ali si ojire mo moro dire na roje ali mo moroje njuwango ali mwaja ko muoya njuka moranje robere na ini bya mwa kwepicha tigago kwana ni Omolisi ndega nayo ko basabera igabara akora abata ko yali sinabwabu mogokora monyaroki sai asante Molisi saba tusabe tata Nyasaye omwana n'omwikomo kyenu warolire Nyasaye omwana alisi n'abamu abo bakireko muwapole singiji omwana omwaba yalire omwana yatwengo saba omokonye n'ayamate yaye ekero balete epola Nyasaye talikende balete n'amasabo ekero bacha baikaga bamu abo nandi bakoirana Nyasaye balole mabira para akubwa mona bakuligiria so musaraba goko no gutwa asense onyare ko bagesa ukobe kyo monene yege ni monene ngo wanja kwa ngo koleke kero nane meruguri yeko era magoro bakogenda oba ikibuya asegeteri mwana Yesu Kristo muturi amen. Oyo kopwatia akoro kwa Irene yokoruo orangererio kwa ya kara Irene aruro Irene nabasani nabali bacha ko muoya please Irene kanga kwarora kanire bakorore Irene na ro yo kare go jana ma chendo chako ochire Irene na ro yo bon arori le go kini bante koimoka
alina bwakineti abantu bobasio bokini bantu abasani baye n'abayindi injuoja bwango mwenzi pini inju alabunta yali sere kwa ya burangi mo bange kuna bango kora burangi abamuna bago saruti burangi mo bange onya kuyaligani oro sia sake nene ande gia abenge baronge bosio dojene airini abwata banta bange abande mabere bosi abenge abatambe magega igere rimuna abako boro kinga kimokwe ba baracha bande magega bale mungoje wengine wanakuja Kamboraje kababu ya gawo kuana ninuka ebange kare banga e video ko bairere jango iko kibijango irajire nabara wajiko nyakorora eri dai abagani mbale bala riduka yaku ala kwa bintu bakoleta gocha ena bocho eri dai yani eri mugire abagani mbale bala riku ala kwa bintu baleta gocha ena bocho eri mukora monyoroki oyo ko basabera akoro ko John Kabiro Maurice John Kabiro nara karate nena igo Maurice ochire ekwaya ya burangie korua choice yobe tayari moyo wangu aya Maurice saba umutongi tata Nyasaye Yesu no mwikomo chenu wachira sura sebirebi okwene nimbi yamano ekwara watabe kamo asengenjo yogo sira kuwa Minto Dennis baba ili bachire ko rata pole akonye awego yamano ekwara kwa waleta watichire bitongo na marunde kera bakwirana ayirana biyana tuko bakana okuri ngambe yamuno yamate yatigire maega Dennis mwana abana abamwe abaina basani ora njeo basichinga mchingo basinda cyaba nabo batinye mariga chinga kechi bana borobonge umunene batwasabira twasemeri watubore isama ya Kristo mutonga amen ekero urangiye ko nakwebanga abayiga moche na inu mwakwe picha omwalimu Isena secondary school Isena second mission aso mwana tena isiaga so magas no mwalimu ogio sari primary St. James Secondary School a principal karabora ngaba na kwebanga please injuga na inu marore kane erinde abana balimu baito ji principal cha oyo amokoruza na girls no yondo korwa yonsaria St. James no mwalimu oisana ngayali kwa kararusi kwe picha sikiagara otokuaniga serikon otokuaniga abankwani chalengo kwa kodi okay mwalimu nju mwalimu nerango mwande dibaga inuborangie tayise tayale mwalimu naranko abatenli bomonyegoyo na bairi na basani na watresa mabe na bakwani wairire ntuna balimu baisana so mwana maka gosoma watu atomwa principal tache tira kitu acha kwa niaba ya principal igato tebe family pole ya kabere igate abana amanyiteme cyane yo mwana mata kurwa soete school
ikona chagende kumurenda buna kanyamurendete naende natoe paasa keiga mwalimu class teacher aria akomoa elinde ogocha gukura mabaya anyore transport ya gochire school kwa jumla. Pole sana ne paati embe sana bali makoro simbero bile kabireye mubwati nguru choko ero bugima bwa muntu biyamana ambia ono mwalimu koruse na girls mission yonde to mwalimu kurangi muratera ngoja kidogo mwalimu nara nero gukura ara motere biyamana abarobere ba bo muroberio iga se program ye madishaiga yo moiboli bo mwana w'esukuru yane Robert oyo yoro mukogoti ase enyombe yiga tuntete gutangasa nga mwana oyo yiga nabwate balance yo mwaka oria ona tatu mwabo oruraroro imanyete nga ngutuma arenge omong'ina ochicha omong'ina nere namaete ase esukuru ari marenge orete ebesa aria bono orarire acha motome bono igo tokumbanga omong'ina korwa ase family achake gochega gochimoino gochakera gochimoino kiri chia magega esukuru we have waved it off nainde twatige pasha iga tumaite nga chinga kiechiga barimu tieste twanchire tocha matanga wone kero mogoto ali bagatukwane yo mogoto soera je Ethan Evans principal ya St. James Yonsaria anti ambeke tangase yiga matatu abana ngocha bare form 1 nkurutule sponsorship full sponsorship aso mwana wate a max 350 and above. Partial sponsorship aso mwana wate 320 max and above. Ekaraba ikire skuru abayibuli abana abayiga mu basegete bakoromoki. Sponsorship yiga igego cyarimo. Ekero mwana asoire skuru igakwerwanirira ogendra gukora buya nari yakogendra kuba supported ne school twarenge no mwalimu class teacher nero umanyeto mwana Robert Mono lakini yende tani kurangi mukura kira umuriro ogire igo bagikora agenje genereta ganyake ganyake rende wono na ba mangana kora ba abemerere kora baigo sara merani wali gero lo sea bravo okay ahora ya soy Today,
Thank you.
Say amen. Amen. Monanda Jospat. Monanda Jospat. Abairi bao. Nakurangere tiko nyabairi mbaracha lakini lendo bachire. Nyabare kuruare. Abairi ba Monanda. Amuranje njubwango because to abana banyasaba bakana banene yamole eyembora ngeskie kerote getogotero kwe kurase YouTube okogenda ase YouTube o download orangeskie kwaya amatera yo no ari biamon mororo yo akuerese linde onyora matera matera bakagera baka Mombasa. Ibange buya suka muna mwaga te bifwa suka. Morisi pita nyanamba kwa tayari sama sabo. Ibange buya mosoke buya. Monanda tara ibanga Monanda ne arudi Joyce yobe tayari alabu on the belly kwaya Vanaba Okay, koro saba. Ya tu sabe, macam tanya saya, dia mana kira wah tokonya mereka cingga. Orang awai di bawah mengana Monanda, apa itu nama sani bawah sepatu kamu apa tanya saya. Pakonya kalau orang yang nanti kira kau kan baik juga, nanti kata baik dia tu kerja dia mana pilih kira sekarang saya itu motor itu. Amen. Joyce, nama sani baye, nama iri baye. Joyce buat mabali kuaya ebe tayari. Mabali kuaya ebe tayari. Una Joyce yako ruoro iko moja kubeka matayari ino tayari. Joyce nere omogino marehemu. Iga bantu barubosingi abande baka noeni jenonta giteko bera. Itu Maranga Moinjiris Maria Sole Jibo Jangau Sabera Abaidi Amanama San familia ya Joyce Maranga Moinjiris Bejo Serai Bejo Jibo Jangau Moinjiris Maranga Jibo Jangau Tokoro Saba Korea Miriana Juocha Mognoria Moirio Ito Monjirisi Korea Miriana Maranga Juocha
Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Mchane ni wa Yesu katika kitabu cha Yakobo 1:27. Dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu ni kutazama mchane na yatima. Tuombe. Baba wa mbinguni, ninakushukuru nikisema ni asante. Masaya nimekuja mbele yako kama mwinjilisti. Mungu, ninasema ya kwamba hii familia imepaki, sidi kuwaweka mkono wako, sidi kuwaongoza katika jina la Yesu Kristo, ambayo kolera amepaki katika poma hii. Mungu nendo muongoze, umpe hekima ya mbinguni, asidi kuongoza hii kundi ambayo imepaki katika dunia hii. Naleta mama mchane ambaye amepaki katika poma hili. Mungu, nenda mfunike na damu ya Yesu Kristo ilimweka msalabani. Mipango yake yote Yesu, ninaamini ya kwamba utaenda kumuongoza katika jina la Yesu. Ombe kundi ambaye imemfuata kuja kumwangalia na kumfariji, nenda wabariki, ubariki nyumba zao, ubariki watoto wao, waweke mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naamini ya kwamba haya maombi nimeomba yapokee jinsi yalivyo, na ni katika jina la Yesu ninaomba na nikiamini. Amen. Barikiwe sana. Asante. Yamono murandi, yamono baba sinjo ko sabia. Eto kwa inaja bama babaliri ande kero abairi barajara kabere kiamo kama enyaku yari gani. Karo jinga kijabire ke mwangaza kiamo kama kama bairi barakwa ne bikuri bibere kiamo kama ko manyanga na mu molera ine. Babaliri
Say amen. Amen. Margaret. Bono Margaret. Margaret koranje njugu wangu na bairi bao. Margaret Nyakiva mwisikomo nabien keyega. Alafu Peter Mogucho Morisia kori obokinia banto. Ojicho korgo sap. Margaret ne grupu yae. Asani baya bonse pia bairi kwa mwa kwebichi mwa tuwe video kwanza. Titorina obo omenyo Torie oboje ora ache Sayoninka yonene Okomeka myaka yonzi Maurice Peter kori obokinia banto. Ndio taombea hii group. Ebange buya morore kane buya abenge bosio abatambe magega. Sukawoja mwene seme yabange na bali. Sukake gocha. Magire tibasukira aguo cha igo ego. Igo. Moikirau. Moetania. Igo. Abairi. Yani magi vera katikati. Magi vera katikati mwa vera amo. Vera amo na your family. Magi ne familia yae. Igo.
Alimo uji korore kana uya. Magi ne familia ye. Mogo kora monyoro. Quiero devoción kwa picha. Va correre. Bueno, tigangwe omulisi asaba. Wege ne tsabe. Ato monenya saole igoro. Togo chaso bosigwa go chinga kechiga. Okoira na limbi amono monenya sae. Senge njokwa beire na intu. Orwa mabaya atanyolete bakachinga kechiga. Wabeiro muyase tole gwatobwate sirio mebango yonsi. Okoira na limbi amono. Monenya sae mbi amono se goikya bairi ba omokoyo na Margaret igaiga. Asoko barenda bakabaige tabuya. Ande ngoko saba asaba koira no monenya sae obalende bairana bakachinga chaubuya bali bonsi tolega igo monenya sae ande to igule goetera barandia wao etogo saba abe asobo gimaboito egera to konye komenyo bugimaboko ko monenya sae ayonsi na sabire goetera serie tera Yesu Kristo yoro motori. Amen. Koraiga saruti haya ndio mono bono engoja abangina Rome n'abangina moke tennis abangina Rome n'abangina moke tennis igo korona bekira igo nova omungina moke korugo kijonja aenjwera inia bogina makoyo mwabanya kiba abamwabo Miriana igo n'abangina Rome bose abangina Rome njwa okole bwango kamoranje because kisa chigo tomnyokia moroche. Ogenda tolege ntokende ote bogotera ekwayeri nereri kiamo kama mobaneurabakorwo abangina Rome n'abangina moke omaya de Miriam na obaswa bono abigara bamiru anja so anayo oirwe picha abue mobeke Miriam devoción abere katigatia indua baiseka bari bamwabo mubanga goja bosia gatia mobeke katigati siwa barahera please ninu moko nyagotara ngora maeta bangu akabare kiamo kama uwe tayari abwo omulisi makyani asabira abwo kaba akolera omulisi Samson Nkiri obasabere kaba akolera Okay, gosa batole tatanya sa motongi tuwa kere mbia mono onsi ayo atokore ira aseri tukori alero ora abairi bakira abangina Rome tennis n'abangina moke amamumu abona ari biamone kiara kwa balenta nande kero ba koira no baira ni buya baike chinga kiawo buya wasabira secretaria Yesu motori to amen yamo to kwaniga saruti rende wano rende gote na ba mangana aba igore yamo kama ngaibara ba igore baito okay yo bano alabu igana liabu yake matera chinga giro matera gotero na boy gono gotera koro korwa se pasto borangi na bwato gotera chio gya gro chira ike
I think it. Kamu nanti kau kamera itu kemana aja? Ini gua kuliah kama? Cigali giri kan dosa. Thank you.
I want to
njugu yangu yo wano pia mwana kwaya samatera maya kama yo wane karera ruo etoko nyora cousins wa tennis wonsi pi igo korubongina rome korua segete chikase chos nario wane korua yo mwa kuna inu epicha kase ni kajira ruo yenalia buyaki babange yenalia buyaki mabanga
Buyamono Liobano SDA Buyamono. Cousins. Yani chikaseni cha tennis. CP. CP. Njua. Njuga na inu mwa kwepicha. Kamuranje karabwango. Kasi ni njubwango. Kasi ni cha tennis. Tuna inu mwa organize. Kasi ni John CP. Ando tokana ngoja kurangilia wao. Kasi ni njubwango. Yenalia buya kanyako sa mitambo bwango Wanyamoro yenalia buya. Yenalia kitenda maya gasa una wako na maswali ya bakini kagwa ya tora ile. Yenalia buya. Methodist. Njubwango maswali maya gagura wako raiga. Kuchaga liyo. Baraja. Yenalia buya ki. Tukade ko mugere lichinga keji maswali. Odio kanya kwa weke raja oja. Odio nya kwa bali gani gitu. Na bia kira katera kwenu na okora kanya ko kira wogo. Katera kwenu na okori gana akororire. Robert Obiri ngikocho saberege kundi ya KKH Kasim. Okay. Bakori. Sepado. Biamono Cousins. Bono Tonya Rogo Sala. Rua Selo Pati Obiri. Tusabe Tata Nyasaye mwana no muikoma chenu okunogwa ntakwao asengi nje yogo kugwa Dennis abayi n'abasanya bakyaiga nasengi nje ya mabirao ona bamura bamwe abo batenda so gusyo kwa Nyasaye ito asengi nje yokolenta amagomba manene ono bakonyekera bakira nasikinga kyao ubarende kinkira kogenda kirori bakori na Nyasaye ito ubakonye buna etata okuna ko gusaba gwitu twese asiriete ya Kristo Yesu motoria. Amen. Amina. Koraiga. Asante sana. Methodist. Odekera kwa taro. Odekera taro. Abuna batele ni lagu. Tuisire gokora. Ona ndo tena ngokora tole inalia buya karabu yango. Alisababu naande baka mandene mwe itira abantu amasazi bakula bayalire ngai barubulizo mole na Yesu Kristo byeko mwagomindo
Thank you.
Amen. Pia mono, alami tu na ya Methodist pia mono dia sana kone. Wana tiga tu iku lande alafu toke ndege yao. Joasi yang Awisera 200, St. James Yosai 800, Roma MCA Soko Yondonga Elwayamo, Bernard Anyona Rukea 100, Bernard Mugonga Ija Tibiayamo. Biamono nondoto mwana bakorenta sawa bono kuikira tuite ya matera ake Ron Korento Molisia Korwa Burangi District oyo korokwa Molisi Ndega atorendre pasta ase o clown mangana makeiga alavu nande to togenda serongori ekabireyo Bono ntorakora igango abayo Nyasaye murandia bwitu cia buranginara gatwari ko mwariga ne uruga atogendi Nyasaye murai pastor. Abana ba Nyasaye ate kuyana libagari ko bakwani nga buhiribia ono timanya tinga ngaingo chakera ande ngaingo korera yagera mekutano gera gose 19 mutale wancha mura toerero nywacha matanga nyutuji matanga aicha korogendo tumanga tuiya bantu barosire bantu bachire nerongoli warisi gusaba diko ni rushu montoya murusia meikabuneye teko takirwe kare kanisa ya chakiri program bondo seria iga kamaranje usimonge kiranya usimonge kiranya yagera murusia moira po ayo chari bas oya chitaetani kumi ikiagera abantu barosire anda abantu bachire inkingo kwana sedage kechi komichoka wongo kwana endego nga abasani bo bolimo etsege songo ko nga fake friends abasani bagento kimwete bo bolimo onye kora gwachaga iga matanga ayo bolimo chakorogendo ikiagere ke onkorora abantu bagende kugamba buno ruguraria anda matanga kagendete abuna abasani bagendo uburimo ono totegera steka chinke sana igwa umosani uliore naye weikachinga kichonsi chobuya amonagendoki choko ekero amosani aramo naye mogotebanie kene mwabange kimokobanga yekerana nigo nonya nigorego korangaki ekogoka Yesu munyene nabwata abasani bo bulimo abasani mbali barengamo na Yesu chinga kichindagera ekero chinga kicheka yesaba abwatwa akobekwa segesibo abasani bekene bagakorangaki bakarekana igona bekonyarekana nga abantu baita chinga kiabono twatwarira abasani barabange bo bulimo abande batorahira ukiya sogosira abande bato advisory mamincha yagera twagwa asama temu mbali batigara bagoseka yaikire nonyene chisukuru cyabe chinkora chikanisa cyabe chinkora emichi yabe mekora aba
chibabeire bakora abaibori bomo chibabeire bakora abairi babere genduki biamole abairi babere bachancha iwa wana wa Nyasaye ateko soma mangana aberuka kurasi kitabu kemerengania 26 verse 22 mpaka 26 soma bwande kya abantu batikire korosa ana bona usabanga sobo tot mali no leba no korandi ale gali nabatebinga gucanda muri abantu no ntomanye te condition yae ondata musanyo yatale ko muskuchi ensemo akamoranje ondo mwabata ko na muskuchi ensemo gera bali bara igwinga na to kwana kurwa asomo yabo wanje abando mata morale kingi pasta ko moserali aina yo gwatebire chabiri binge mono kero kwana nkwana buneyi bono merenganyo 26 fungu la 22 na kiego teo ego teo ngaki Nigali bune ndagera. Iwa amangana yo monto moetania ni gange ndagera. Enyansu. Ego tirimbo kwa kuchia senda ise. Omonto obwata mangana amansu. Omonto ndobweze obwata mangana amansu. Ase bikobi byaye. Kulendo ole no bubase nkoro yaye. Iganga buna ege korero. Kiamara bagia tekire. Kiomire ne gentoki. Igonga gange nyongo eri rosi grosi liraba. Ebo iri eveta lakini yakorenga ki. Ma nabona amaya abantu bono barosi ngakenyonge ikyaba yabaire yatekire uyu muntu ki omuntu oria ogotabanga uyu kamati yane ntusikaine nere lakini ekero kamati yanyorire malaria uwo kamati wakorana ki waera ekero kamati yanyorire musumari mubitire uwo kamati wakorana ki oyinero basongo barokanga a fake what friend bwana wanyasa abantu ababeire abange sana naende ntagetemba tebi tukoria rero buna moko yukurukare nga ege koria na ige korwa nyomba mwao kire igwa mbate sachinde nkora ngacha turabantu mono sana onye ntogo seni nayo rocho mwaka ntume na inchi sasa baya butukuno ngaka akina baburi mungena ntobu atige ntutokobuna naye robe ndu tokobuna nkitari moyo kende nkirituramo naye nonyora nchara gweta nondwan ngogo goita ngora korwani igwa nonyene ngitierie korasa bune yara setabantu mukate na mwanya gutacha ngitie simo gweta mukate na mwanya gochitacha nona aseri tutweka roko rise ngombe ngitie yeto ayechegia teriyo karanaki teriyo kuruma ige kukorigeria manyengo muntu oyo ebirengeria na asindi bikotenga bona atarachi gonkora goikamo karanaki e problem mugwata no gutamanye kero murandi achake korani mahina ya murama yose achake korani amangana makeigo omosani o na chibege sunte yo gweta abako uri muso omosani one koranga gweta na inde na beko nyare kananga omosani oyo atarachi gukwana n'emichando yaye ekiarango se amore secrets wakorenaki wamanyire aboko mango musani ona bato muchando ligana yagera kwa monyoka bwango wachi gokonyo musani uria bana banyasa igon kitwara okwana sichinga kichi bana banyasa friends will always share, they will always care and listen to you, but fake ones will never care, but they will hear and ridicule. Abasani bo olimo egento baya koyo kana mato nekera baya koira mato inkibao chaka no go chencha na kiago chencha kwanya koro monto ko kwani monto ko onye okwagi okumwacha koreta eke onye dikore ke kamera ya magari kero monto yare ko kwagi kagara ko na korta maino na maiso angan ko na korte chimboto igago gago kwani yago kwagi o makorno igoma kiamineti monto no nyon kwani nchenene ntoko tingaki lakini kera kora kurwale gata gakinyare bominto gakina nya okora matuka henga matuka mange oyine ero musani olengaki nakiaro kwa omusani bo boli mabana banyasa igwa
they are two-faced. Abana bantu babwate amasio arakabiri. Ekera mura monere amaino agakunyenga. Lakini unawasuka emenyeri yakora omuntu ogunkwara omuntu welinga egero cyare emenyeri okoteba okoro korana mukabaga gobakaba Kristo mura ire muna to ekijisich pato korara sanga bigo jaka korara sanga bigo jaka bona nakuminga kimura ire na they dig into your secrets abanta abaiga bo olimo bako kwa basani egentata ete komanya pi na kibuwe korolekana kago cha nyomba igata ete komanya birogo mbire ngobwate nande birogo ibige kero montago karansan konyegera kire egero osoke para onyore ngero ago tengo nyale baro pi egero ko ikioro ikansa ko kotena ke mate ke tu achanto e utata ya kwanza nge birogo bitogo karansa tolende gotera boigo ono musani oyo bolimo oyo tali musani o ekera ko yona bageni bago chabwa ko bakani mbemo nonya ke chama go che kwalenda boneka gwa ikira ali geita ikera na nyone no nyekende kera otambo kiwe ngana ande ko so nyomba gabu endage ro to kara na basani barenga ekero no hotevi no akabeire no uria bone minta hotevi de mintugyo kora aso monyenuri iga bana banya sai ikirare kwana gerenta bokie inkeringa ki ngano nyene chikanisa chabe y'abantu barabachanja omuntu nabago tenena okwana mangana kumbe n'abantata ite gusiria ndobona ine eyono igonga mwarenda yakiya sabe yaki mwarenda maita mangana tali yonsi akuru aso omuntu arayekene no yeso gago tangaso gotebaiga tali bonsi bakundangerio monene baraso urutigwarire wakare nakare igona ine igonga mbaro barabase gutangasira abantu ekene kyobulimo mato muntu naro kwa no mana bubuli yani abatenga nimanyete keregen lakini watenga bono tenene kyagero ligo kwa nilo ikira tena bono eso na yako tena mata na incho na ko tena igonki abana banya sa oyo minto Dennis yokorenga orari igari esara ire borane manyete bona mate to kegende tega Nyasaye namate miaka y'abantu boko no kurara kwabo lakini ngakira komusana nane ngakira bororo ekero kuimoka wana chobo kuma bwangu womuntu ngakiorana akona chiriro kuma bw'umuntu utakwatena utatonge tayo munye mate ngokyo yogolete ngoko kero yogolete abageni baise gocha gose mbacha onye kyugi achire ngankuri ore nyama yengo nkyogokora loko gendo urusiengo kigesera osege sumume ebebe getamagena neba yaje gonga kongo turagiere ekyugi achire kenyama nkyogora goko mo kyonyenye lakini nkyoko boyo muntu oyo takortena tatumbe ekena so mo moganoga sa igo moganoga tebaiga the late Dennis enjoyed good health throughout his life. His lifeless body was found in his farm. The late Dennis enjoyed good health throughout his life. His lifeless body was found dumped on his farm, lying naked. Nga omwana oyo kunga Dennis osomo gako kunga Dennis mbora mwana abata maeli bana bayikunde ate baba mbora mwate banga kagenda nyagitali igo baba tebanga iga harenge buya go ikachinga kyumubero yo tobe tararia kwaye mugonde bituma imetaribo mubero limbora gara mbora gasingitu ko ya karara dage temba te bana banya saiga abana botegerete nana bora to golenza ekeroko cy'abantu bagocha bayikaranza bachaka kolera ose bachaka kubona ni haki kyali de Dennis ebirengere byaye ngibigo kwa ekiagera igoro nerigereti aya ali kwakorete and the video yobo gimabwa Dennis eche koro kasiga kichirena chomoyo nekerera horoke to kobiswa nora kubona ko imogete okagenda aya kwakorete Dennis
monginoye moyale abana baye moyo bali ekero bagendete korera mo bakorera Dennis mukate bakorera ya igo bakorera bakobori Nyasaye ngatata na ikwarenge kero tatu minto ari gwetira aya iga oborobo ngana ki ekero kuimoka wate na gusenchera gusikwaga no muchigo muntu ngana obogima bw'omuntu otagete kogenda gusiri inkwari kolikariru wowe kense motena ki Dennis na koire wiki yamo untomere ngombe na kote na kote gusina koire chi wiki be no gondo na kote chi beso matere ni chembana Ndeni kiora tua montara tuare nene pakisa no iro bogima bwa ya moro lakini Ndeni kio montara tuare ngana abana banyasa abana bo mugakunde batigire geti enchera konyago nchukana n'abana bae baragere enchera konyago nchukana n'abana bae basome umekatisha maisha yako. I want to assure you today ndataka kueleza ya nene mora ayo manyanga iko kwake time chando ya Dennis okayebeke buri baro igoro okanyenganya okayeti chinchira chonsi pi okayetora bwomo iko abana banyasaya ekitabu kuna Saburi 55 verse 12 Saburi 55 12 mpaka 14 eni sikuna harta etikende yos iko una molikia hotel 55 12 Onye no mubisole konchechelia nanga nigo na le kolemereria iwa onye no mubisa omatento abana bali bagotene monginoria ekero mo basta kurandi gogotena no bwato gukoreka no sobongo paka maguru uno maana ngo bate anda atari masikani pi ekero mo basta kurandia nanyo gotagete michano ore binte mo onye ndiri yare nge buyo mu bisago ite igeko buya obuo muntu mu gisangio omusani ogochecheri ego naende onye no mu bisole wonkorera bobe onye no mu bisole nge wonkorera bobe asoboye nenu nanga nigo nare kwibisa kanga nebisa ekiagero no mu bisa onye na moranga ngo change uchasinde ekiani mu mateno mu bisone nare gotene nankore igo nare nge gutama lakini wono yo chakurugari montoki akimoka akiro rumuri maite obakongo mwanya bante bwate iga kendi kanso nabako bwata kine mari bibiri no kuma bako bwata onye no mubiso ole wonchecheria nge wonchecheria nanga niyo na kolemereria kanga na lemerereti naende onye no mubiso ole nge onkorera bo no boineno nanga niyo na atamete lakini wono yochicha oyo onekana gocha so gumagwana nenimo no musani oyo nale gani bakanyomba oyo nale ramba kigetanda kiana na yaso kanzo rarara egenta ko abone ga tariyo musani achicha iga chire ko une kinga kimenyete na ingoetera chisere ngako ya shombe ya ngombe ndemora lakini chingoko ni ndambo ate ngakingo akane school fees na inkonya ochiwesa ko nkiombe kiye kora nkabesa egeraro ngaso kiombe kiriya watenga ki omuntu yimo kwemo ko bagwesa tabicho kokoranga ejo ko bairane oyo musani ekiya mu bisa no cha ko motena yuko rushibesa che okora wana school no motega bangina omo biso yo manyete no yano mu biso ne pi to cha ko motena so sagati ngombe to cha ko motena kinsi aka tema ko mo ne metu erenga mubisa to como te lakini musani ko ikokana ikomo eres manyama iko igore berenga ikomo sapi ele gana ntakulika na okay yani mwana uli chete sukuru kisi sukuru ike sukuru fisina se cha ko aruseti chimoko kyotogs yamole matengo to mama chimoko igana yo ne birongo bigotum miyo achi akaoni leo yagerera kunyirongo ya terete kabi ebirongo kyotogs rongo mate
bono no musani okoroku ingonye na manyete no mu biso renge tangasiri cyane tingo zenga timwati igonga abantu usekende kyose kirigia usikane daso okugwa Dennis nabiko nyaka Dennis ukemanyete abantu abanyoro muntu kita kamuita kamubeke sibitumwe Dennis na muroje tumoroje omoibyo ya mubwichombe kera buto mubwate to kumusabera egenta atebete bangete igento bangete tari gikuru igento bangete tari ngane ngombe yekanjira yatama kitari ngana abasikari bangete igento bangete asobogima no muntu kumutambwa ngana no ari ne chombe buto igona abeko nyarekana omo murongo etarenge ko chabuye nige ntabo kolati abantu mbagetagete usikeke bo y'abantu mbagetagete kitagekecho araika kokirigire akaona ke nayo mwabo ayo kare ko korana ayo kare ko chichisechi umwaba gatana tata Dennis waje komanya njemo atege ntongange tena mandawa korana yamole umuro mo gante beti goronga mo mate ni tukundi tu ariko matanga ngagato itaiga tokanyo nyarebe ono mate ke ndumni no kikora gusiye kara chakire ko es ngatokanyo nyarebe sana na ya butuku ke tu amonyo wato jumurangiri nyarebe mbuyura kanga korana kanga goita keranga goita bagenda to joso jumutu tokanyo bibusikia ndabite nini busibigo tobori nganga igona ko ngai mo gochi ngai ke ai kwaro korana ke ona kaondoka yakora gutamaga cyo kubura kitata kinane gwakora gatemtu atigana gwakora akanyo korera na sege kundi yamba tebinga kiyo na banyasaye omuntu kora bobe no muntu kumanyite muntu mutawate muchando ne itukundi yare muke ukubangira kuje wita lakini ngakinya saa bateba ocha senkiyiga sabuni 35 no ngukora otera nkoli mwanza batima nini mwanza wako nose mwawini chudi wanonya kwa rase koli 35 kebungi kama ayo monene ya ingiriri use ingiriri cyo gusikia no kirote ayo monene ingirania na abantu abako ingirania monenche Rwani abakondwani omongina baba ngayo mongino Dennis yayo baba narari na bana ba Dennis baba kabaira abacha bayimuka igwa bona saburi aho tebinya sai igakomote ngaye monene bakore ane baba ngete binde lakini onare ko gosoro ase baba ngete bitigari bitaraba igwa bona aho teba omonene engereria bari bakongerania monenche Rwani abakondwani Bogoria engubane ngaya imoka onkonye igenda uchinse ayo tanda wakombwa teriti mamo nesimisi onteria somo yo nime nincho motorio igenda uchinse abantu bakora igigo siriyo bamabwane tigaba buwe na gosokiwa nindi abantu bali ngaga namba teba mbina lakini mbako iwe awa kolemero buriye yo komita tigaba ira niwe no gosoku abana banyasa ekina kitwale ko sabato yesinga ki una tole moyo iga abantu bali bakora kwa basani na bakosokisi siri cheito abasani bako tebanga chibesorete banking jinga na iga ababisa bawo bali bakoka beza tichibesa ekyara chinga kicheke mwe wana tichitariki byamura kiri yani uri okabeza tichibesa uri uchete ne chibesa chi house ne bwa musini chitariki cheki ra wali to waka ntachibwati wana shoti kati yako ri chibesa nchi akanungi akora yaho kemba njira awako mukombe limo yakala akokora ko biso kuchibitumanya igona bana ya saa ngento twala kusaba nkiringa ki ya saa bidute konye aseri tukeriga Dennis yorarire erone kararire tuegene ya saa oikira senkayaye na endo mungina mona bana lakini uri okora tayayiga amosen kora agenda ni munne ya saa njitina na gosorore hero ngento kwara gokora nonya nkia ya gokora na bande
Yokwari ko myoka kwa so mongino deni somo da ga king na be ikiagara nje na korte abu mwakirire ko musana lakini muntu nyasaye ori nyasaye nchiranire ogosaba kwaye abakogenda tena aya na ko mo goto muntu ori nga ngonyanja serial killer igago kabasikari bakomora ki ngoite nande ngokwanye goite akoro kugira ati nyarebe wonga tindi getasegete abasikari bakorana bagenda bakorora lakini abantu baseita tata tigango kana chiatu ari teni igasenkom one genton kobori kyo mohali egembe ko gotera inkelinga ki ingori deni se abate deni haitenena aya onde naro wate bese inde ko sekende ya Dennis obuli paka abo basone kemu abuli mongino Dennis amona abana emechande ne kolengaki michando ne kolengaki nense toko genda nense ya tata eli atarose omenyo asema kweli atakolengaki atabo michande ndio sita kolengaki etabo Igonga abana banyasai ntageta mo ngesani yega ngane kero ekigoche igwa ona kirigise ntwaga tebire naki na matanga turi twakwanire ndo kwanire ndo akirwe bicha atna tukaste tenti ginga sokoro tents for hire Ndi yali kinga Dennis tents ntwara kutwara mochando nero ne onka ete ne kiombe kende ebiroge bikansite ndo chibe kisokoro igon community ebiroge bigabyo epi igo byare tetwa moi karanse na magena una ra uno bunyansi ugo gware tetwa na nyasaye abantu bakorera baikaranse igo gwacha matanga koleresia omongino Dennis wonensa yakire abasani bekene bwemole abasani bekene bakorekana tirango bachake korekana asete ke kerongo saba ntotoro kore kiya igotoro chekorwa bwasore ande kwena kuchagwa bwasore kwikaranza ikya gotera nkora togotera ri family twins igonde tabase koimuka una mwanchire gotoerera iga ono wangu saba ne keona sabiro sabango chosabango sabire bikundi buna bigochiche ekemuna mogo chakurwa mogo ikaga gikundi ekyo igotogo saba egere twale kokoma asenge nchira abana bari sukuru oroje sukuru ero yata ne deni eri amayaga bakorera barusi roro ayenkyo yachoko nyenke yega buna gwa chaga ono ntagete go chaka ncho monyene ikiagera nabona akwana mangana busa ikibetikiana kyagenda busa ikemayaga igwa igongo chaka mwensi Mungu atesie asenge njoye familia yega bana banyasa ono onta geto chakera kundi kira eke tu mukango woche nchoche ono mongina ayo nda torra basani beken amona abana ba Dennis digere go chamara basani ba chamatanga una bobo maana ba tatikuliri muka bana muna mwate bana matanga mwaje jina chakire ona batoko banya baka moche usitokore ya matanga asemo ikaranzira una bobo ali bobo cha matanga aiga tata ebiri wakaniribu tata ebiri wakanimi 5 aye nchumora onye toba ati nchorusa kilo singi kon onye toba ati ogo nchorusa kilo sikombi bia mono ya saba seseni tatolo go mona ba seseni ikiaga na bantaba ya abantu bo monene barabaya abamacha matanga nande barerira sekene omongira muna barigire tiga abaje nakinya lebo minto osukirie yalebo minto nkonyire yalebo minto yasa omokunire ochiye gale so mabako mwana omokochire obekire machine omwana we myaka usino yomo anana musike anera no karansa ali ngora ogotera nkora go family to chotera kato kora ngora abantara ya bayimukire bose mongene bari bacha bose tukubwari
bono kogenda nande ngora suke muino bari murahariga gukimoino urahari kurabona bagaka bari baminto batenina hariga bagakona teniniga tusuke gocha iga egepande gyose Nyasaye bunagate ko basesini kabiri nchugocha Nyasaye ito uri urabona amente bimu kurwa anabe menta sinka yaino inchumora mwesi mubika andi mwirane ayo tubwa cyo kurushi sano isano nanyarira okurushi ayo gendo buri chupi chugocha kamoranje baba bakira ndi kwimuka ko genda kana basoro na mwikaranze takorosagaki takorosa bia mona bana ba Nyasaye bia mona sogoche mwakorire nteki ya mono Nyasaye basesini mono mwakorire nteki nade mwabera baremereria manye gento kia baremereria kakibabera no gutukuru nguriyo na kwa gero kabaremereria bakabona chisa kianda negere babe kokora bamanye kogenda yani okunokora emererio konene ando bona bwo busani bwekene una bana ba Nyasaye bakorire tata basesini Nyasaye na inu mo minaraire na akorire ndiye mono Nyasaye basesini mono mwapa bwe mono omoya bwo wanje kaki bwe mono ndiye mono eke mwakorire ne kiyamono mwakorire kiyamono Nyasaye basesini mwakorire buya yani bakire bonse pi kuruwa se tentiri bakire bonse pi bakabari bayikaranstensari bonse pi obacha ando bona bo maenenga bacha matanga yani bakoreye tukyugo kumye Nyasaye baseseni askinka chenu anda ba mentera semwarwa ikiagenda bantaba ya Nyasaye uri hormono aigo gosaba koino wensi irimura amaborie kurubono akeiwe anda ba iranirie asomo yabo wanje na akore kuwe semeyega wono ntate goche semeyega esemero ni bono ngosarorana asomo yabo wanje na ino tirimbuka gocha kamoranje karati kamanganai kamoranje rogora igono na chire inchumbia mono minton sara sokumuka bwango ne tresara yane kanisa aliyo bano nchugo cha kamoranje rogora biamono baraka biamono sokumuka bangina biamono asbiamono asomo yobu moyo mubwate ande moyo no kanisa bari batwereri kabende bakaze bakiriki biamono bangina biamono Nyasaye baseseni Nyasaye mentere asibia nande Nyasaye mento birane kirimu akorera asenke yega na ino moko na kamonyo Nyasaye na okorera kinde asenke ya ino biamono kabisa biamono sana okore merari ko nene mware merari paka mwaberira mpaka chinsi chiga biamono yo minto biamono thank you so much Nyasaye baseseni abakabamento Nyasaye baseseni kabisa Nyasaye abaye ogoseseni okonene aschinka chenu asemo kwa chigasi na ando sikiriki na kindi yo sikikira sama okaino Nyasaye ketenenere biamono asomo yoyo wono ntate ko gende rutiye wono kurwa aligocha abamura ase ikori riga uche amura amokire ikori ndi alika ko gana chumoino baka moina chugocha wono Nyasaye baseseni chugocha kala mwa chakire kuimuka iwo chugocha wono mali mo ngino mokire mutangani chugocha wono mubwati chugocha kamoranje mwensi gocha biamono mwaka biamono sogocha inchuka moranje gocha iga biamono mate abanyera abamba bali tarinche timba manyeti ngaki amana mwaje mwamusirire kirimu akorire Nyasaye kementas chinka chenu biamono sogocha biamono mwaka Nyasaye baseseni mwaka ninka yao biamono ngoli bas wono wekira nchugocha abamuri mata igagocha basi nchugocha biamono baba nande mwatera batero kuyasa nchugocha wana Nyasaye maba imukire bonse nchugocha nande bano omongi na igirete beno akaza amaisa no ayo chumu inabo muka ebona nchumora ngora iyo tube ko kobokoga ando yane ande na tago yotubu ati na boko rusisa na choka nchugocha ma ba imukire bonse Nyasaye baseseni Nyasaye mentere chinka china ali semwarwa Nyasaye chiagate naende abakonya soga ndo nuna kera mo chikiro no chichinka Nyasaye itaba seseni Nyasaye itaba monaine ekiagera Nyasaye kidio okore yo mino nae na kiaga okorera asenka ya ande moikaras ogotera gweka gogotera togenda
gaki mwara iwa gaki mwara iwa kamoranche bia mono asama maya bia mono asama ngana maya mwakorere nka yayo minto yoraire Dennis mwakorere monginoe mwakorere abana baye mbabarigireti igo amasaralo na achas chinkechino aseke mwakorere bia mono abaminto bia mono bono ngochande kebande ke abatari ko mukaboka ne family lakini nyeturi ese family ogocha inchowe ke family okanere gutigara bono bali mutari ese family inchocha nyasaba sisini sana ma bako mwana moko ikira ero bekire ma bia mono abaka omenta balisia bia mono nyasaye obatumikira senchirengia tata nyasaba agate none mirimo ko asikanisa nyasaba tumike nanda so aschinke chena giterekereke mokirikira roro ikia nombono sacrifice mwakorire yokobera chinse chiri chia terekinde mwakorire gwancha mwaberira nade mwabure asokorokoro kuyemono sa tigaba siseni sa tigaba agate sa tigaba siseni kagima sa ababwatesie one chinke chiri nyasa chigitire mono buya mono mwakorire gasie nene mono mwakorire merememe nene mono buya mono sana sa abasiseni kamoranche buya mono na rero mintorero kurmuina tima tinga kia kalego choikira buya mono nyasa sini sasa. Thank you so much my brother. Nyasa sini mwako yuma nyasa sini nyasa korende anda kubitere buya mono na tevingo mogenara igo tumire bono goikamwa ari bage kiagera umuntu kera gotumire na atete kuigwiriogi na yatangase tukamoranje koranje chiboche ona gotera kuri kubeke tayari tuterega iga abana banyasaye bagende aschika abantu baminto abairi nabasani mwezi muna mwaika na incheno yomobo igetoro gya eteire sende na atumirwe linde nkerwa maiso marole oyo ntomire director Solomon Choti otomire chibes cha egocha siringi elfoemo kira sesimi ya neime asege karumo sangere ko yoko era pinko endande nchi witidro nchiena nega iga cash bia mona sa ando bakwani nande igambige kagoi bia mono anda soko bo mwenye biasa bia mono encha maria tambe na dimugire oyo getendere na no mwezi mugo boro kwa ngoro rwabo getaurio ono litanga lintara rwe kia ntoma na rwa ora se familia ya kibengima mono mongino sire iru choice na teba na bacho wekerania igara kini asenge ncho yega siata keire oteba pole o ntoma mwa kirisa na abu moigo nante bingwa na mangana berata toiga elinde monya igubuya kerago cha kubaburia tokangana nyegeti igente getangani kibasere bwango yango soka chire nekere chigo cha kosoka kero mondo na chanya ole riboti na ndi njiru chukoni gukenyoro gusese wodi okwenda ibe ko manyene koye basere yao goichoria panyole nge igento gende kya kabere ekero bwata masauri ando ndonsi obisi elia ya kionduso negweire kuchakera Jumatatu mpaka Juma lakini rena matukera gotokorore kurubwa to Sauli na abere irire Jumatatu na Juma ayane na assembly yago to igo tonya kurumanga na gusoto menyarebe gusinini gendera ebieka onyora masauri aye igendo gende kya gatatu esenta nechebe kuye chinjoke iga gionsage igo bali bara batuke be chinjoke moche mweje tokese mapema elinde mogere chesta bono omoiso kabisa nanga chiri bubere ontebinenje mu gwakirisi mubekeresani mbiyamana usini mpe my brother aende uno oromo kwa bantu baito saba sisini bono wonta gete kobeko gotera bono beko gotera kuria manye gusaba nkuri
Toko Gendaria Iguru, Insiya Yasae, Tinkiya Yababui, Tujengina Togoke, Tutangabire Nayeso, Tujengina Togoke, Tutangabire Nayeso, Urugendo Rugoera, Toko Gendaria Iguru, Insiya Yasae, Tinkiya Yababui, Tujengina Togoke, Tutamari Nayeso, Tujengina Togoke, Tutamari Nayeso, Amami Totamare, Sukurone Totamare, Tatomi Totamare, Mamami Totamare, Manami Totamare, Baby Mai Totamare, Asagi Mai Totamare, Amegeri Totamare, Kunero Kamigete, Naitone Twegere, Yesu Manu Yasai Totamare, Umogaso, Nsanere Totamare, Elianere Totamare, Enokunere Totamare, Amabu Monsi Totamare, Maria Monsi Vigete, Totamare, Totamare. Onkote ya mintonga, kawasu asiri. Eme chandi ngane, ikiagara iguro, moja sato wasitu chome yakanaka. Igawa bisa watu tele chanda skinka, watu Mungu yuko. Tola maremelia, iguro nero. Chikenu chikobaho, alindi babo mbakobaho. Uwenye tibokobaho, mayoga botakayo, maraire takobaho, emechano tekayo, maraire takobaho, emechano tekayo, chikenu chikobaho, alindi babo mbakobaho, uwenye tibokobaho, mayoga Takayo, Maraire Takobaho, Imechano Takayo, Maraire Takobaho, Imechano Takayo, Itantamare, Sokarane Tamare, Tatomi Tantamare, Manomi Tantamare, Malawaki Tantamare, Bahiri Mai Tantamare, Masani Mai Tantamare, Amegeri Tantamare, Kundeno Kabiyete, Naitone Twegere, Yesu Manu Yasai, Tamarare, Umogaso, Musanere Tamarare, Elianere Tamarare, Enokunere Tamarare, Amabu Monsi Tamarare, Maria Monsi Vigete, Tamarare, Dennis, abana ba Dennis, ngomora amara Dennis, waje Dennis imerende Nyasaye, na ino ni mwamwere ni Nyasaye. Awa wibos, kwa rege Nyasaye. Cinta kanan chikobaho, uru barakati wakobaho, uru takati wakayo, ebibe nyonsi ndikobaho, amba kweli nasekereme, amba rigata kobaroro, amba kweli
inasekererwe aumari ngatakoveruru chintakana nchikoraho ugobora kativokubaru utakativokaio ebine byonsi mbikobaru aumakwe inasekererwe aumari ngatakoveruru aumakwe inasekererwe aumari ngatakoveruru Shida zote za dunia tutasisahau. Nyasaye kirara chaturinka ubora kamba konao dogo twala ntakana bichande ndio steko iguro igotora menyera ngustare. Nyasaye tiato konye tulisha wana wa Nyasaye, tupambane vita tufikie upeo wa mbinguni. Yesu walo Nyasaye tamarane ukobaso musane tamarane eliane tamarane enokune tamarane arabu ibansi tamarane ayabansi begene tamarane Nyasaye wana wa Nyasaye tiga tutina suru sama ege tukore esembeliga ekero ona iri chikorendiwa mono tusabe gaki kona tenga tenina tusabe chakibi watu harawe ikaranza amen emerito tenne kia tu akolire emechando yese ne kole ngaki nere egente kenenge tuwe ne Nyasaye naro na tugwatisime chanda yonsi nonya baminto bararire okuwe na goito nkogara tokaraki tubaroreke Nyasaye gochiche balimu atikaira baboraka tigako kumia Yesu nako ndaki naro kintakana Yesu naro kiagera ebibyo simbi gotoka igoro tato saba sencho kwegena omochenu tata Nyasaye origoro mono twachira sorto kurangeria senke yomongna choice yo tigaire ekero mo bisangio Denis anyate kobogo timoka Nyasaye to no manyete bari barete taya osekrikiaga to yimite Denis ya karara omonene Nyasaye wana ntunto wata osemego chasore inga you have taken control of this family Nyasaye itore nda abana benkeye abana bo mogaka Denis abachokoro ba Denis abaina basani ba Denis tata bachira igari tukori ara soko bakirori asengi chokurara wa Denis Nyasaye itoba sesenie obagitere obarende nakobwa mono monene nibyo sikwa bekira sama bokabo tato itoba birendere go ikakwiranira munyamabera mande watasemiri kurumambi ingo monene keto atwaro kwegena gocha sore bibyo somo bisa saitani abangete ndigo kore kaneke ambigo tobura nigo gwato bwete kula somo saraba na bwo gwato yo gosemeria na magega yembera ntorana mona abaminto
bono mbuya mona sokora mo yego mito Dennis kurwe mambi ande bona gochikuyo ni waserira ba tato ito ba akukana na kare kya itamire aseri taria Yesu Kristo romo bolito amina asa tiganda mona inu abaliyo bano togenda guchikaria agera tokore umuyego oyo iga yasaba seni mwezi abanyakero lwetukeri na baliyo nkwani moba muungane na liyo bano baliyo nkwani mora ondeta agenda motiri mbogoje mate sawa aba mura bari bakobogoryo mubere bono mogenda ari mu evangeli inde to iro mubere mate omorisia John Kabiro Mauricio John Kabiro ngaya kirimbo kana na banta na ba minto baliyo bano na baliyo nkwani